Tere, mina olen Lauri noorema õe Anne tütar. Ja mul on suur rõõm tänase päeva üle, sest paljusid teist ma ju mäletan sellest vanusest, mis oli minul enne kooli, ehk kuni 6, ma arvan, sest võib-olla selle ajani või isegi siis 1988, kui oli Vilde tänav selline aktiivne kogunemiskoht. Ja Tuuli julgustas mind teile rääkima täna sellepärast, et ütles, et minu mälestused on hoopis teistsugused kui tema omad. Kuna ma arvan, ma olin üks nooremate seast, kes Vilde köögilaualt täispikkuses läbi mahtus. Sest kui olid suuremad peod, siis kõige parem oli minna laua alt. Ja karude pere, nagu ma ütlen, oli tõesti selline suur ja ühtehoidev pere. Ja peod Vilde tänaval olid minu lapsepõlve kõige suuremad peod ja teised sellised lustakad ja toredad kokkusaamised olid siis Kopsul. Ja ma kahtlustan, et oli Lauri sünnipäev, kui olid sellised suuremad kogunemised jaanipäeva paiku. Ja minu jaoks oli onu Laur selline üks põnevamatest onudest, sest ta tegeles selliste asjadega, mis minu arvates väga lubatud ei olnud ja olid pisut salapärased. Temal oli lubatud suitsu teha, tema käis jahil ja mulle tundus üldse, et temas oli sellist nagu natuke sellist šerifi laadset hoiakut, mis ma filmidest olin läinud. Ja ma arvan, et väikse tüdrukuna sattuda sellisesse perekonda, kus esiteks kõik suusatavad, teiseks tegelevad meditsiiniga, kolmandaks üks onu on kõva äs tennises ja teine ratsutab. Nii et need lood, et mina arvasin tükka aega, et minu onu näiteks ongi elusast peast prints, sest tema oli minu lapsepõlves ainus kuju, kes valgel hobuses ratsutas ja loomulikult muinasjuttudest sa kannad selle üle, nii et ilmselgelt tema oligi see kuninga poeg. Ja teiseks ma pean ka ütlema, et kõik mulle tükka aega tundus neid karude jutte kuulates, et absoluutselt kõik põnevamad asjad toimusid enne minu sündi. Sest kõik need lood olid nii seikluslikud ja toredad ja siis mul oli alati see tohutu kahjumeel, et miks mina olen nii hilja sündinud ja ei saanud mitte millestki põnevast osa, sest kõik see nagu tundus nii tavapärane, mis sellel ajal toimus, kui mina perekonda sattusin. Onu Laur oli minu jaoks üks päikseline onu. Väga soe, väga toetav ja kõiki minu arvates karude pered ühendab see, et on soov nalja visata. See, kuidas koos olemistel nalja visati ja koos itsitati ja rõõmu tunti koos olemistest, olgu see siis pereringis või sõpradena, seda olemise rõõmu oli kuidagi temas ja temaga kohtumistes. Ja mul on hea meel näha, et tema lastelastel on väga sarnased naeratused kõigil kolmel poisil. Ja mulle tundub, et kõigil kolmel poisil on seda ettevõtlikust ja toimekust ja ma arvan, et nemad viivad väga paljud kedasi. Aitäh teile kõige nooremate poolt selle päeva eest ja nende meenutuste eest.